Ata devata nomor 2 di tengah-tengah di persauran nak di tengah-tengah di akang geluta di hamu amang boru nami raakai botonam di dahami sadada rohamu toto kamu si sadatahi si sada urdok di tengah-tengah di persauran toga si anifar di lasni rohatam merhite-hite bere nami boru nami di nama calo per rumah tangga sebagas joran tuanen postur rohanami si sadatangnya kita tujuluno anggiat lam terpasu-pasu berena medok buru name tujulun daro gawe rumah tangga silas niroa si buat dame do pasu-pasu nasa Tuhan di tengah-tengah nah songoni mada orang name nang dia mau buru name salhuna di las niroha nami di son di bok kami do ulus na gajang ulus na hafal jala si torok gorga pita-pita nami do tu amat tadi batana martuai anggiat tujulon nareon amata debatana jumulo di namang mangulusi di dibada dontod domuna tangyang nami matong akasi gajang umur masalu na maka mangboruna toro akapinup tuk songono pe ulus nabu terpasahat nami siak kami diaka ula-ulamu markasan amata debata matong namang gogi diaka pasu-pasuna musik